Hello? Kaikki onkin. Reino pruossa. Juurikin laihan fytlän mynnin. Ja bra. Det skrall fyrt sko. Bra så en mätta. Det är ju så stort. Kom te. En bolta allt. Komdu, allt í lagi. Þannig boltinn, gerð svo vel. Það er ekki henni sigga iljanum. Hann er bara ekki búin að jafna sættur þessi stelpa réðst á hann í garði. Nú er hann bara orðin algjörn. Já. Vá, Fló, hvað gerirðu? Þú voru að labba þessu. Hvað er þetta, pappa? Henda? Má ég fá? Nei, haltu, haltu. Takk til. Og hendur til pappa. Slappa. Slappa. Með fullan munnin, sko. Takk til. Ekki að reyfa sig þessu ógist að það verið í þessu grasi. Þessu handa. Einn, tveir og slappa. Sveðu. Einn, tveir og slappa. Einn, tveir og... Wey!